Ya Heq ya Xizir, ma Dersim derime, asma Xizirî ya, rozê Xizirî tayê ca o, rozê Xizirî cenê, loqme kenê vila, qurbanî kenê. Na ortalixê Dersim de çar, ponc hefteyî rozê Xizirî cenê. Tabî rozê Xizirî tayê ca o hîrê roz, hît rozî cenê, tayê ca o kî ponc roz rozî cenê. Esas çar ponc hefteyî rozê Xizirî nîya kenê vila. Verende pîr senik bî, raye çinê bîya, arabeyî çinê bî, pîr Sivas ra ame Erzungu de pîrên kerda. Îtka ra şîyê Tercan, Tercana şîyê Tekman, Tekmana şîyê Varto, zaf dûrî, raye qapalî, olix qapalî. Verende pîrê ma, murşidanê ma şîyêne linga talivî, şîyêne mazra dîno, şîyêne dewa dîno, nika cemevî de nîsene ro, bavayên raye değiş kerda, ma vatêne ya Xizir, Xizir can senik o, nêyê ke tenge derê, nêyê ke dare derê, nêyê ke zore derê, îne wayîr vecîyo. Zimistan bî, puk bî, ko ra va amenê, tozike wiştêne ra, vatêne Xizir astoro verdana ra. Xizir can senik o, nêyê ke tenge derê vatêne, birese tenge de vatêne. Xizir haştîyenî ya, Xizir can senikenî ya, Xizir bereket o. Ma vame, nika waya ma ame, ma Dersim de, ma va ke Xizir de verende sima se kerdêne, Dersim de dewanê verende leto zêde dewe de bî. Rozê Xizir çitur guretêne, qurbanê Xizirî çitur kerdêne, bavayî pîr dewrêş çitur amêne, rozê Xizir de çitur venga Heq dêne, xêr ama. Xêr mîyan de bê. Ma asma Xizir de me, Xizir wayîr vejîyo qomê ma ra vajîme. Qomê ma tenge der o. Allah, Allah, Allah. Na vana çi verende Xizir de sima se kerdêne, çê pîyê to, kalikanê to, sarê ma Xizir de se kerdêne, ma rê qesey biketêne. Sima kamî, kamcî het der dewa sima? Dewa ma Xaçelî. Namê xo Xaçelî. Ya. Dewa Bironê Sey Rizayî. Ya. He. Kamcî hefte de rozê Xizirî guretêne o hetê dewanê sima? Hîrê heftê vêrdêne ra, heftê çarino de girotêne. Ya. Qesey bike. He. Ya. Hîrê roc ma roci gurtêne. Roca pasê mîyê îşte, yê ke qirbana xo çin a, mîyaz kerdêne vila. Ya. Yê ke qirbana xo esta kî qirbanî kerdêne pasê mi de. Ya. Taynê kî qirbana xo pasê mi de serê birnêne, roca ênîye qawita xo ontêne, a qirbana xo kî potêne sulu, Ya. kerdêne çorba. Îşte vendêne dewco amêne werdêne. Ya. Ju apê mi hên kerdêne, ma bîno dağıtmış kerdêne. He. Kerdêne vila. Ya, yanî dewco rê kerdêne vila. Ya. Pî û kalikê sima kamî, kotî ra yê, sima kam bağlîyê, pîrê sima kamî, ma rê qesey bike. Pîrê ma Dewrê Çamalon ê. Ya. Mursidê ma. Ya. Pîrê amêne ci rê sogis kerdêne. Rozê Xizir de pîr amêne, venga Heq dêne çê de. Rozê Xizir de siro ke vor zaf bî, zaf milet nifetêlîyêne. Dewonê ma de zaf vor vorêne. Ya. Tayê amêne îşte. Yanî serê mi de qet awa mi nêdî pîr mîrî amêne rozê Xizir de. Vor zaf vorêne hatê ma de. Ya. Konê ma de. Ama zobî amêne, eke amêne pîyê mi ci rê sogis kerdêne, hem mursidê xo rê, hem pîrê xo rê. Gulbanga xo girotêne, çiralixê yîni dêne ci. Peki nêyê ke do pêro, nêyê ke cumî de qesey nêkerdêne, zerrê dewe de, mordemu de, yînu se kerdêne? Kam ardêne werê? Yîne îşte pîr rayber ke amêne, ardêne, vatêne bêrê werê. Kewtibîya yîne mekerê. Ha, yê ke zêde kewtibî kî surgun kerdêne yanî, ceza dêne ci. Ya. He. Vatêne ver çiver sima kemer tikmis kêm. Ya, pîr hên bî. Kemer tikmis kêm. He. Ya. Ardêne werê îşte. O zaman eke verê çêver de kemere tikmiş kerde, kes çê de nêştêne, qesey nêkerdêne, mîyazê xo ci nêdêne, malê xo wertir nêkerdêne. Ya. Kemer tikmis kerdêne, hên bî yanî. Bavay ser de rey amêne yoksa, yanî bavay ser de rey amêne, murşid pîrî? Yok, her serre amêne, serre de rey amêne. Serre de rey amêne. He, her serre, serre de rey amêne. He. Çiralixê xo girotêne. Sogis ci rê kerdêne, gulbanga xo girotêne. Peki, eke bavay ke ame na gulvang, eke cem girêdêne, zanê ma ra girêdêne, kirmanckî girêdêne ya kî? Kirmanckî girêdêne. Kirmanckî nîyo? Tabî, tabî. Kirmanckî. Ya. Wes war be. Vay rozê Xizir derime, heqa Xizir de ma rê qesey bike. Se kerdêne verende, pî û kalikanê sima, cidêr der û ciraranê sima, vatêne ra aqilî, famî, îzanî, ra marifetî, çar çêverî estê. Îtîqatê ma de Xizir, en serênî de Xizir o. Ya. Ora dime Duzgin Bava, Munzur Bava, Kures, Ağuçan, Dewrês Cemal, zaf, zîyar, zaf ortê leqê Dersim de her ca zîyarê Hewsî, Qilxiro esto ma de. Mesela, Cemê Qilxure de 23 tenî camordî, 17 tenî cenî bîyê verende. Tabî nika tayê îtîqatê ma yeno ke değiş kerê, vanê baba. Îşte Kureş Baba, Munzur Baba, Düzgün Baba, no, lê dinde cenîkî estê mesela, canikî estê. Vatê mesela Haskara Nazlîye, vatê mesela Bugera Baqile, Ana Fatma Kamile, Ziyara Ziyele, ça Ana Emise, Ana Fatma. Ana Fatma. Ma rê heqa Xizir de qesey bike, îtîqat de qesey bike. Ya Xizir vacim. Allah Allah. Hem mordemê min ê, hem talibê min ê vacî. Qebul kenê yanî. Terefê pîra, terefê ma ra tepîya rayberê xo yê, moa mi Kesê Riza ra wa. Xatun hem mordema min a, hem Kesê Riza ra, terefê ma ra mordema min a. Torna Sê Riza ya. Hewsa Babayê ma vatêne, vendêne dewizonê ma. Seke her dewe de jara xo ferqlî ya, ama Xizirê her kes jû yo. Xizir dünya de tenga kam de, her kes de reseno diye. Hênî înam kemî yanî. Ama jarî, tayîne Duzgin Baba ci ra nêjdî yo, tayîne Sultan Baba nêjdî yo. Kamcîn jare nêjdî ya, î dewî vendanê uza jarî yanî. Ama tepîya pêsero vanê ya jar dîyar o. Yanî çend tên jar ke estê. Ya 366 ewlîya yanî vatêne, kamilonê ma hîn son werdêne. Yanî ma ra, dewa ma ra mayso ke Duzgin tey yo, orya Xidir tey ya, Dusuk Baba o, Munzur Baba o, xora dakila mi, dakila mi yanî bîrka xo rê von. Bîrka mi zaf sêr ramit, yanî xeylê ömür ramit. Vatêne vend ardêne o vace de, a siro kî nêvatêne Hewsa Babay, vendêne Muzur Babay. O vace, yanî uza ra Muzur Babay ra nêjdîya dîye. Vatêne ya Muzur Baba, venga vendana, xatunî têde zanê ma jû dewe ra yîm jû kî. Ya, eke hên vat însan, yanî hurîna xo de lerzême, hende ke îtîqata bîyêne piro. Ma îqrar do to. Hanî îqrar do jaronê xo, aye gore vendana ci. Muzur Baba, Sultan Baba aysêne o vace xo ra. Vendêne Sultan Babay, Êl Baba o vace xo de ayseno. Yanî her du kot ci ra ayseno, vendanê uza. Ama Xizir sona kot so, Xizirê xo her ca de to der o. Seke Heq daîma qelbê însan der o, Xizir kî hênî yo. Xizir tenga her keşî rê reseno diye hên kî înam kî. Se kerdêne dakila ma, ma de kes îlla domano rê zor nêkeno ke bêrê, îlla sodir têde rozi bîyîm. Yanî her kes qelbê xo ebe rizayîna xo ya. Eke zerre ra vêrdi, çike zora nêbeno. Rizayîna gereko hata san kî sebir kero. Doman ke hona newî guruto, înay dakila mi vatêne, daye qeda hata peroz ke sebir kenê, sima rê bes o, ez sima kon pêşta xo fetelnena, ma ke rozi guruto. Daye nêson, daye ça pêşt kerê, daye qeda mi rê hênî, yanî sevab o. Hata peroz eke nêşikînê sima rê bes o. Nênê ke şikînê kî hata san ma de tamam kerê. Ma kî êndî ke bîm pîl tabî tey hata san tarî ke bî, yanî san ra nêt kena, sodir ez kî rozê gêno vana. San de soym înê de destonê xo şimî, ma rê vatêne daye qeda, tû mekerê owe, xirab o. Destonê xo ke şunê, tûyê xo kinar de tû kerê. Ma dest rûyê xo şimî, înê de kile birnîm jûmîn ra. Pîlî, ê ke kokimê sonê lewî nanê dest ra. Domani sere de lewî nanê pira, domano rê. Çike doman masum û pak o diye. Doman rê ayrı bir değer dêne ci. Bînik tê dus ra, dûc, mûc, tê de jûmîn ra hermê jûmîn de kile ma birnêne. Ya. Nika bimişnim kile. Ya, ya. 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 Xatun. Ma jû dû ra, mino Xatun, Xatun. Ya Xizir, Heq rozê tu qebul kero. Ya. Jûmîn rê dîyar kem jûmîn rê. Ya. Dest rûyê xo kişitî kî îlla ma têde jû venga nêvayîm. Her kes qelbê xo ser, her kes tenga xo ser. Kam çi wazeno se, xo rê dîya xo sonê kinar de mamî, jû verê xo virneno a hatî rê. Ama têde kî vendanê Xizir. Ama illa hani jû rê de roşim, jû rê de ravejim, böyle bir disiplin nê. Herkes qelbê xo de tenga xo çika, jû lacê xo eskerîye der o, îrê dîyaw ken eskerîye. O bîn nûyesê de xo esto, o bîn domanê xo pîl bî, jû sîyo ci rê Heq rizqê xêr bidero. Yanî her kes îhtîyacê xo ser dîyawonê xo keno. Naye rê tomete çin a. Kelo birne vatêne ya Xizir, kelo birne nêne saro ra. Heya. Heya. Jûmîn rê kî vayîm Heq dîyayê to qebul bo, ek jûmîn rê dîyayê sima qebul bê. Xo rê înî ra awa xo gêno sono kê xo. Sono aynı şekilde sêmga xo lewnano pira sono zerre. Na rê zerre de îyê pîlo sonê lewnanê dest ra. Î qico kî tepîya oncî lewnana çare ra, lewnana sere ra. Tay têdust ra kî kile jûmîn ra birnênê, hermê jûmîn ra kile birnênê. Dakla mi vatêne, daye qeda, nêbo nêbo ecele bikerê, xirab o, sebirsizîne mekerê. Ma roci girdo ke nefsê xo rê gerek wayîr vecîm. Tenge de milet esto, vêsanîye esta. Ama aye se kerdêne, êno mi vîr. Pisingonê xo kena mird, xora kergo kî roy ra hona tar, hona roci ra ravêr. Yanî çîyê kergo dana ci, çîyê mal danê ci, lepê kutikî danê ci, pisingo dana ci. Ondan sonra sifre hazir kenê, hona êno sirê ma. Ya. Yanî hewganê xo dêr durî rê loqme nanê ro, teber ra înî ser o nanê ro, verêk ser sêmgo de nanê ro, şivigo de. Ya. Ser şivigo de nanê ro. O kî heqa dêr durî bo. Ondan sonra kî nîsêm ro sifre kî, seke ma ecelî kîm roy dest der ke van daye qeda sebir kerê, sebir kerê, daye qeda sima Heq gunekar kerd, nîya nêbeno. Ma heqa sima gureto ke tenê sebir bimusê. Ma ogut kena. O ogut ay a siro ma fam nêkerdêne ama nika mi rê zaf qîmetlî yo. Heq rama ci kero têdîne rê kî Xizir tenga têdîne rê bêro comêrdîye. Ay vendêne vatêne, hometa xo rê bêrê comêrdîye. Xizir, kam tengo ro ci rê derresê. Belkî ma ra daha durumê xo kotî yo tayê milet. Ravêrê îno rê bêrê rame. Îno rê bi derrese vatêne. Yanî hendî ke zerrê pak ya, hendî ke mazlumîna xo ya, yanî texmîn kerdêne. Belkî ma ra daha durumê xo kotî yo, daha teng a. Na malê xo tenge der o, yanî ke zaf ke vara ke toz ke estî ke vatêne wey, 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 ma vendayîm to ya Xizir, ya Xizir. Bê comerdîye. Milet tenge der o, malê xo, alefê xo qedîyo. Yanî henî kî ray ola qapun bî. Ya, ray ola qapan bîye, wey, wey, se bîyo ma vendayîm to loqmê ma qebul ke. Nîya kî hanî sitem kerdêne ama zerrê weş a. Zerrê weş a Xizirê xo rê. Sevgîyo xo esto diye hên vatêne. Suya înî kî tu qixlero ra qal kerd, her suya înî ama îlla Xizir de nê, Xizir de kêmî ama her suya înî de adetê ma nika ma suko de nîsêm ro ama ez zaf sabon pencerê kon ya ke haya cîran moym nanê ro verê balkonê xo de, pencereyonê xo de. Çi înam keno, î verêno se kerdo, kuto gos îno. Kam ko de, tengo de vendano Heqî, cem girêdanê pîrî, îyê ke kunê tewt, dewrêşî. Yanî namê înon a, eşqê înon a, momya xo vesnenê, dîyaya xo kenê her suya înî. Sanê yenî yanî. Sanê yenî de. Sanê yenî. Îster roci bibo, nêbo. Hem ma zerre de hem kî tevera çila nênê pa. Evet, evet. Zerre de kî ban de, hetê çiler de cao de pak bî, uzka kerdêne pak, kerdêne pak, uzka teberikî uzka bî, ardêne, çila uzka nêne zerre nêne pa, jû tevera nêne pa, sande kelo birnenê, çila nêne pa, sande ponsemê bî ama. Her ay, her paseme roci guretêne. Yanî serra Heq, her serre de, her heştî paseme de roci bîyê. Ama roci Xizir de hîrê rocî, sek xatunu vat, roca îşte seseme, çarseme, paseme kî azebo de, usulê azebe esto. Ay kî ame mi vîr qesey kir. Keşke azeb ma de bibêne, ama jan xo vera kerdo. Ay goro van ke Heqo na raya ma kî vîn nêkerê, na îtîqatê ma vîn nêkerê, ya Xizir. Janê xo bimusê, janê ma û pîyê ma vîn nêbo. Vîn nêbo van. Se kerdêne azebo, ya xorto ke kenekono azebo. Rozi guretêne, hata nano solun werdêne. Çi, biçika xo tenê solun potêne ke, yanî hênê xo de awe bifetelî. Têsan bê diye. Ya. Hên bivêne, hên de kamî awe dê ci, belkî bextê aye de o êno qarşî. Ya. Yanî beno waştîyê xo. Nê kî îtîqato nîyanênî kî esto raşt ma de. Evet, ya. Yanî tayê qesey kenê, tu se kena têde kî raşt hên bîyo. Ez înam kon ê mi kî hênî ama derg mekerî de mordema xo dî. Peki, mîkrofona wa ama de. Von, wa verende tu rozê Xizirî bî, rozê Îmamî bo, rozê Xizirî bî. Çi beno bibo, ma de jê naye bîno. Îşte sodir, hona ke tîz nêwişto, ma nêwiştêne ra nan nêwerdêne. Rozê Xizir ke gure, sand ke hona tîz serê gilê kowu de bîye, ma ardêne, fitera kerdêne ra. Nîya piro qerebelix, şaşalî ma rezo ra nêkerdêne. Verende rozê Xizir bo, rozê Îmamî bo, kam ke roze guretêne, kes nêzanitêne bîle. Roze o roze nîyo. Eke o rozê Îmamî de xora o nêwerdêne tayîne, goşt nêwerdêne. Rozê Xizir de kî kam rozo, kam roze nîyo, nê ke roze kerd ra çi wer bîle kes nêzanitêne, xebera kes çinê bîye. Nika îşte vanê îşte sodir filan saete de başlamış beno, sandir na saete de rozo biskinê, tayê cemevî de kî oruç açma vanê, yanî çîyanê ma de çinê bîya ta. No ra ma değiş kerda, değiş kenê tabî. Ma de tabî problemê na ortalığı Ocakzade, Dersim, wayîrê zîyar û dîyaran o Ocakzade îtîka este. Ma yanî sewazî nê ke Ewropa de, Batı de, na şehîranê pîlû de, cemevî de, dergahû de, derneğû de bawayîn kenê, ê kî na Ocakzadî ma ya anca na ortalığı Dersimî, Erzinganî, Erzurumî, ê ra ama değiş kenê, aye kî vazîme, ti nêvana rozê Xizir nêvana çi? Roza Xizirî îşte pêro pîyê ma yîno, moa mi yîno, rozî gurtêne. Ya. Rozî gurtê, sandik îşte fitara xo kerdêne ya. Ondan sonra nanê xo îşte samîya xo wenê, oncî sodir bîsa, êndî taba nîyenê sandik yanî. Taba nîyenê, êndî hîn konê ra, sodir oncî rozî, hîrê rozî îşte. Ya. Oncî samîya xo kenê ya îşte vendenê Heq, rîyê xo şunê, ya Xizir, ya Alî, ya Hezretî Alî vanê, ya Îmam Huseyîn vanê, to yardimcî bê ma rê. Allah Allah. To domanonê ma, baxsê ma pêrune kerê, ma kî baxsê îno kerê. Xebera xêrê ma pêrune derê. Cenc û cayilonê ma baxsê jumîn kerê. Nêqî dismenî ma ra dûr berê. Nika kî von Heq salê xebera xêrê ma pêrune dero. Heq weşê cenc û cayilonê ma dero, Heq nequ ma ra dûr bero. Ya. Îşte, ma rozî gurtêne îşte, mi Xarpit de gurtêne yanî ama dew de 60'ların sonu vajînîz îşte, çocuktu edemî. Ma nîşkên rozî bigurtêne. Ma û pî ma gurtêne, kelê xo birnêne, emnî koso ra roz ke vecîyêne, vera roc rî onc îşte, yanî dîyawu kerdêne. He, tîc, he, tîc ke estê dîyawu kerdêne. Dewrês amêne, rozê Xizir de, to a cem dî to, cemê verênî. Sey Xidir amêne, oncî apê Menşur abla amêne dewa ma. Pîre nas kêna apê mi vano îşte ay nonun zê vatêna dewa ma asiro zimistan zaf bî. Tê moa mi bîle meytê xo rozê zerrî de mand. Roza bîne hona dard bo. He. Onc roza Xizir bîya. Îşte, baway amê, lay girêdêne, sol arsim kerdêne. He, he, lay girêdêne. Se kerdêne, qesey biketêne. He, lay girêdêne, ben, ez zaf, yanî, îyê ke zon von. Yanî, na bado daha bilgi sahibi. Ravêr ma doman bîm, her îşte zaf nizanêne. He, şîm Xarpit de mandîm yanî. Sey bîm yanî, moa ma merde. Pîyê mi mî rotî, ma şîm Xarpit, raştî kêm bî yanî. Xarpitî kes terso ra vey nîkerdî î zaman de. Bava Fîrik vano ke ma polê Sey Masum da. Bava Fîrik vano sarê ma ci ra kerd, vano ma bê sarey mendîme vano tamam. Sarê ma çin o ke biyarîme têlewe vano. Harmê ma destê ma ci ra kerd ke vano. Ma destano jumîne der keme, kele keme vano. Vano lingê ma ci ra kerd ke ma ra ho birame, şîme têlewe, şîme rîyê jumîn bivênime. Vano zana ma ci ra kerd ke ma zana ho ra venga Heq dime, vazime ya Dewrês Cemal, ya Xizir. Nêyê ke ma rê kerde yînune memano. Ulu dîvan de kî ma vano, na dîna de kî ma vano, a dîna de kî ma vano. Xizir ke esto. Xora peso perozo kî vayîm zê vatena to Xizir bo. Jik na nî program sero kî saba moa xo vacî. Vacî. Jî xeber yanî. Moa mi merd, mi hêno xo a siro dî îşte. Moa mi merd bî, roza peyênî bî yanî, nêzo dîrî roc berd. Hên de mi dî ve hîn qarşî mi êne, ez jî ke ay ver aye son, destonê xo non zanîyo ro, vana dest mene zanîyo mi ra, kincê Xizirî mi ra. Êndî mi qin nêdîyo hên de. Ya Xizir, he. Raştî ke êndî ard, êndî mi nêdîyo hên de. Yani o kadar işte. Çok şu an. Ama nika tenê îtîqat bîyo kêmî, na orte de, yanî zaf bîyo kêmî. Vallahi îtîqatê mi, îtîqatê ma zaf bîyo kêmî. Verende yasax bî zanê ma, îtîqatê ma nika ma qesey nêkeme, zano qesey nêkeme. Îtîqatê ma jê verênî tenê bîyo kêmî. Ma tenê nêgurîme, tenê bîme temel, miletê ma tenê bîyo temel, ayik var. Ez qesî kon, ez qesî kon oncî. Te Îstanbul de kî mi vat, no çend perî, vat, nê abla, Îngilîzce mi kon, qesî kena. Nê a, nizona, nas nikon, oncî vat. Nizan, he, esto, îtîqat esto. Îstanbul de oncî tay, oncî rozê xo gênê, yanî gerekenê kenê oncî. Şîne kamî zîyar sima? Dewe de sima ra kamî zîyar nêjdî bî von? Heysa Baba esto, Kertê Xizirî esto. Avazix îşte deya ma de kî Hatê Xaçerî vanê ya Sultan Baba, ya Dolu Baba, ya El Baba, ya Evdel Musa. Ey vatêne na hatîk pêr vanê ya Düzgün Baba. Ya Düzgün Baba. He, he, ya Döreçe Malu. Evet. Pêryan bilmez, ez musu, yanî sirê moa mi de ez doman bîyo. Vatêne ya Bağla Sipirê, ya Şêx Polat, ya hetê Tekman de vanê ya Quruz Baba, hetê Kerer de vanê ya Hesar Baba. Varto de Pîr Seyîd Nesemî esto. Zaf î, her zîyarê ma estê, dîyarê ma estê. Yine hetê Cunan de, Adaklı de Hazır Baba esto. Zîyar, ya miletê ma ke şîyo kotî, zîyarê tey berdê, hewsê tey berdê. Tirkî ma rê vanê sima putlara tapmis benê. Mi kî vat nê, somî ca, onc namê Heqî vayîm von. Onc namê Heqî somî ca. Ma yîk sonê emino turbo. Yîk Îstanbul sonê turbo, kilit milit nanê pira. Çîyê ma hênî çin o. Nika ma ke şîme Munzur Baba, şîme ke zîyaro, Dewrêş Cemal, Düzgün Baba, Bamansur, Muxin diye, vame ya Heq kele û hên birneme. Ya yoksa ma nêvame ke uzka Heq o. Ya uzka sirr kelam bî, uzka derwîşî, ermîş bî, îtîqatê ma kî naye vano. Ma yê tayê sonê Kabe, tayê sonê başka benê hacî, mesela Xirîstîyanî kî, Musulmanî kî, başka îtîqatû de kî aynen raya esta. Ma rê tometê vînenê ama aslında hên nîya ya tam. Ma vame çar anasir, adir, hewa, wele, awe, îtîqatê ma de, raa ma de, kaînat naye ra başlamış bîyo. Pîranê ma vatêne, Başkêlo Hasan Efendî vano, raya vana ma kal bela belî estme, ma neslê ma, neslê Sît Nacîyo, Nacîyo vano, ma domanê îlmî Cavîdan me, ma îlman îlmî Cavîdan me vano, îtîqatê ma zaf esto, zaf esto vano. Sor ke roz ke vejîya ma kelo birneme, asma zerde rê kelo birneme, kot ke henî vejîya, ma vame uzka zîyar, zîyargo, îqrarê kî uzka ra, îqrarê kî uzka ra amo. Vano o, heya. Her çî ma rê kutsal o yanî. He, dara ke fîliz dana vanê mebirne, xirab o. Yanî îlkbahar de, usar ke darî fîliz dana ya bir. Vanê mebirne, xirab o, ma vênêm, sevinmiş bêm. Yani insanın ruhu açılıyor işte şey. Ondan sonra deya ma de her ser rocê Xizir de hawtemal dênê. Apê Şêx Xid Alqadir vanê. İşte o hawtemal her ser dênê, tayînî pêro qawta yanî. Her kes şîyêne keyno de werdêne. Zimistan deya ma de zaf rindekêne eştbî asiro. Evet. Her kes jumîn de saygılı bî. Nika kes pere ke ci dîk nisonê. Moa kêna apê mi işte vat erê mene soyê mîyo açar nanî genim don to. Meres şîyê çanî. Ama verende qayde kincê ma kî nîya bî. Yanî kincê ma kî nîya bî. Kincê ma, adetê ma, torê ma. Taqî eştbî, taqî eştbî. Taqî gurtêne pira. Ya. Pesona yanî. Pestimal eşt, qolçax eştbî. Doğru. Doğru vana. Êno mi vîr as. İşte bu. Kalika, wa, o da mîkrofon rê. Ama wa ma rê sawala. Wa, ti ma rê na ma rê se, heqa Xizir de se kerdêne, sima nika se kenê? To ma û pî ora, kalikanê ora, pîrkanê ora çi hesna, heqa Xizir de ma rê qesey bike. Moa mi, tabii ki ma ki çik moa ho ra musem, moa ho ra musem, pî ho ra musem, raverde ma sifte yîne ra musem. Moa uza ra ma hîrê çor roj rozu cêm rozê Xizir de. Roza jû Ana Fatma rê cêm, hîrê roj Xizir rê cêm. Xizir rê cên hîrê roj. Hîrê roj Xizir rê cêm, roza virên Ana Fatma rê cêm. Ya. Hîrê roj ki Xizir rê cêm, ma ki roze ho guret. Ma ondan sonra dimonê ho raver, ma a ki fitra ho kerdên ra, ma raver her dormê ho de her çi kerdêne. Yani dediğin gibi, vake kutik kerd mird, pisingî kerd mird. Ya, çike canlı yo, qasê dey nêveme. Ma raver o kerdêne mird, raver o kerdêne mird. Dima ma ardêne sofrî nêne ro, raver dimonê ho dêne roniştene. Dimonê cîran kam ke bî raver ey dêne roniştene. Ondan sonra ma o ki rozu gurti, ma hona niştêne ro werdêne. Nika kî ez hênî yo, aynı yo. Ez hata dimon jû ke an çê ho, hata ke dimon ho sofra de mend roniştene, ez kî nênişten ro. Aynı yo. Hîrê roj ma rozu guretêne, hiç kes xebera keş keş ra ya ma ke rozu, vana anî to rozu gurto, nêvan ke mi rozu gurto ya nîya ya hên ya, yanî ma de hên çîyo, herîn çin o. Zerrê ma ra ke çi ame ma yî, yanî hên zî. Zorlamis nêkemî jûmîn. Îştersen to zorla no bizin, no xirav o nîyaro. Hên ma de hên çin o. Çin o ya. Ma de hên çin o. Ma de timonê ma ki yanî çi ke pîyê, mo pîyê ma ki ma rê se kerdo, hên aynısı yo. Ma zorlamis nêkenîne. Ama vicdanê ma qebul nêken. Çiqa ke ma ke, çi ke roa ma roa doğru ya. Roa Heq ya, roa ma. Roa ma roa Heq a, roa ma roa Xizir a, înancê ma, yanî ma înancê ho rê doğru ma xayînê nêkîme înancê ho rê. Qawute potêne, ma rê qawute çut potêne, qalê qawute bike, qawuta Xizir vatêne, qawuta Xizir vanêne, yok. Bîyêne rozê Xizir, moa mi qawute potêne, her zaman potêne. Îşte ara sıra kerdêne çola ru kerdêne ci, ara sıra kî kam ke amêne pîya niştêne ro ma silxetîm. Birayê ma, wayê ma, ma dewê de ma silxetîm. Ma niştêne ro ma zof. Ondan sonra meymanê ma zof amêne. Her kes meymanê ma amêne. Hiç qeytan çê ma tam nêbîyêne. Hem na çê vistewrê mi kî, çê pîyê mi kî devamlı hên vî. Qe kes tam nêamêne. Milet amêne, ma qurbanê ho sare birnêne. Qurbanê ma ke raver dêne yê ke zêde, dêne yê ke durumê ho rind nîyo, yê ke tenê feqîr, zêde dêne yîne. Yîne rê yardim kerdêne, yîne dêne. Yanî çîyê ke yemeğê ke potêne dêne yîne. Jû ke, jû. He, dêne qurban raver dêne yîne. Raver yok dêne, yîne ayrı dêne. Jû mordem ama bî, çê Sa Îsmaîl amca bî, çêna bî, namê Fatma bî, zaf cênika da xurte bî, îtîqatlî bî. Mesela, yînî qurbanê ke sare birnêne, ardêne zerre, qurbanê ke kerdêne hurdî, pers kerdêne, vatêne filan çê de nêwes esta çin a? Cênî kamî doman nêwes a? Nêwes kam asto çin o? Bara nîno ayrı ci rê rusnenê. Onca pers kerdêne, pers kerdêne. Jû mordem ama bî, anca mesela qaytê mêsû kerdêne, qaytê mêsû kerdêne. Ma venga ma dêne, doman ma kerdêne top, bardêne kerdêne zê sira. Ardêne, vatêne qaytê mêsû kerdêne, serê nan hengên kerdêne ci. Usarî kî payîzî kî. Ez onca aynısı. Usarî kî payîzî kî hên kerdêne. Ek son mêsû mesela derkem raver an çerçive dan, hên dan milet, ondan sonra ki an dan cîranê ho. He, ken loqmu dan cîranê ho, ondan sonra ki an dan domonû bi xo wen, başka ez hên yok nêken. Mo ho ra mus, çê ho ra mus, ez aile ho ra mus çike. Yê mi nika keno, roza Xizir de nika tabî çiqa ke îtîqat çin o ama îtîqat ma çiqa ke tayê nêzonê ama ma zonêm. Ma o çike moa ho ra dîya, ma pîyê ho ra dîya, ma çê ho ra dîya, onca hênî ma onca aynısı ma roza Xizir çiqa ke loqme dayîm çiqa ke o kêm ama yanî, moa mi vatêne raver, feqîr derê raver. Yê ke dare derê, tenge derê. Dare derê, tenge derê, yîne ma ardêne, ma şîyêne roze ho gurtêne, ma amêne rû ho şitêne, vatêne, raver yê cencûne, ma cencû rê dîyaw kerdêne. Vatêne Xizir, cencû bixelesne, ma kî pira bixelesne. Raver cenc gunayê cenc. Vatêne gencê rowalî vatêne. Heq kerde yînû medo vatêne. Gencê rowalî vatêne. Cencê ra olağê, vatêne ke Xizir, vatêne virnîya yîne, virnîya dismên tarîyê ke. Cencûnê ma mevîne, cencê ma toa mevîne. Hona hata nika hênî ke onca. Ez ke son fitara ho ken ra, raver cencû rê dîyaw ken. Van Xizir, cencû bixelesne, tenge derê. Yîne bixelesne. Tabî ma kokmanê. Cencê kowu, cencê ma, yîk domonê ma yê, yîk yê ma yê, pörne, raver ma yîne rê dîyaw ken. A hata nika kenî, raver kenî. Yê ma vatêne kokim hando wordo, hando simito, hando kerdo pay, vatêne gencê rowalî vatêne. Heq verende, nêyê ke tenge derê, yîne wayî kero. Nêyê ke, ravîyê ke tenge derê, zor derê yîne. Kose ke jûk vatê ma de. Virnîyê tarîyê ke van mevîne. Kes doğru vana. Destê dismên ci mekuyo. Xizir to virnîya dismên tarîyê kerê. Firsend ci mederê. Ma hên vayîm. He, na zulum wedarê. Nika kî aynî yo, nika kî korê son rozê ho sikin, kele ho birnen van Xizir. Ravêr cîran, der, ber, cênc, cayîl bixelesn, ondan sonra kî ma wazê ma bixelesn. Azî kî van haştîye bêro, birayên bêro, kes memiro, ma kes memiro, bes o êndî. Îtîqatê ma de, yanî, her rozê Xizir de, rozê Îmamû de kiştene, yanî ma dar ber bile nêbirnenê, hawtemal de, gaxan de, rozê Xizir de. Ma darîye lê ro nêdêne, vatêne lê az dana, bena kewê. Hayatta ma û pîyê ma hên vî. Ma hayatta darîya lê ro nêdêne. Vatêne bena kewê, xirab o. Ma de hên vî. Wala îtîqatê ma kî vatêne ke, jû ke ma vatêne, Allah rahmet eylesin, cennet nêvatêne. Ma vatêne, pîlanê ma vatêne, dewrê ho qayîm bo, qayîm bo yanî. Zerrê nur de bimano. Jû kî îtîqatê ma vatêne ke ruh nêmireno, ruh anca peyser yeno, hot çerx dano ci, ruh peyser yeno. Vano dara ke verê çêver de, dara sima murîye veya kelp veya îşte veya manga veya bize, vanê o rûyê însanî yo, rûyê domanî yo, çênekan o. Mesela a dare çiqasê ke omir o bî, rûyê dey kî hande maneno, ancax sono, reseno heqê ho, rûyê sono reseno heqê ho. Ma de merdene çin a. Eke merdeyêk esta, vano, ten nêmireno, yanî ruh nêmireno, beden sona toprağa welata. Devrî daîm beno, çunke ruh nêmireno vana. Pekî wes war bê, ana, dakila mi rê telek. Von pekî, na Xizir de ke, cona, se kerdêne von, Xizir de se kerdêne, jû kî Gaxan de se kerdêne sima, Gaxan de se kerdêne? Gaxan de, asma Gaxan de ke jû vat, her pasevme ma ver bi ci roci girotêne. Ya. Asma Gaxan de ma ke bîyê tamam, roc ravêr ma danî nênî ser. Pê mal soli dênî, san de, mal ke amênî. Ya. Tayîk berdênî pisqitênî gomê mal la, mal bizêdîyo. Ya. Bîyênî roca pasemîyêk, rocê xo ma girotênî, sandey kî ma şîr vatênî, zafet estênî bine. Ya. Hîrê tên dar virastênî. Dar, dar kerdênî. He, bêlî kerdênî. Kerdênî wertê yî mîr. Mesela to cit ra hes kena, to de darê citi vecîya, jûyê citi, jûyê çeyî, jû kî mal. Ya. Kerdênî wertê a mîr. Ya. To de kam de ke çi vecîya, to yî ra hes kena. Ya. O darê mal berdênî eştênî gomê mal. Darê çeyîk berdênî eştênî wertê ardo. Ravêr xaşona ardî rêrdênî ra ardênî. Zê nikayî torbi nêbî. Ya. Ha, ve citê kî berdênî estênî hêgo. Yanî to cit ra hes kena da. Îşte bîyênî roca bîne kî ma locina xo sanênî ro. Ya. Locina sanênî ro, da wele girotênî berdênî pisqitênî dormê çixir ra, mal bizêdîyo. Wele bî dîyo locina. Ya. He, pisqitênî sernî bi nîya çixir ra, danî awk nênî ser. A roca ênî, pasemî ra tepîya. Ya. Danî aw nênî ser, wiskirona dênî cirano. Gaxan qeydênî. Qeydênî. Ya. Îşte ma kulî xo vîr ra kerde, ma zaf zanêne. Awka zimzim seke nika ma vîr ra şîya. Gaxan de ma kerdêne domano ro, yoxsa rocê Xizir de kerdêne piro? Ya. Gaxan de kerdêne piro. Gaxan de nîyo ke. Ya. He. Roca pasemî vêrdêne ra da, îşte a roca ênî, suya cêrêne ya êne. A pesê o kerdêne domano ro dest sor. Awka zimzim vatêne. Awa zimzim. Ya, siro de zê nikayî keş tawa pers nêkerdêne. Ya. He, hende qesa awka zimzim xo ro kerî. Pekî bavay amêne, çut venga Heq dêne, ma rê qesey bike. Cema çut kerdêne, çut venga Heq dêne bavay? Cema. Nika cem eve de cem kenê 3 saat, 4 saatî, çar tenê Pîr Sultan ra, ponc tenê Kul Hîmet ra, hîrê tenê Vîranî ra. Yanî zê değiş kero, raye değiş kero. Zamanê ma de nîya nêbî, aye von yanî. He, a siro de hên nêbî. Keramete bîye, keramete bîye. Îtîqat bî, keramete bî, jû bava ke amêne çê, jû de bîyêne meyman. Kulîne vendêne cirano amêne. Vatêne bava venga Heq dano. Heya. Aynî vatêne. A siro de qe nêno ma vîr ke si kotê tewt, mesela kotê adir. Ama soguş kerdêne, milet werdêne, îşte yê ke jûbîna miradîş bî kerdêne hast. Çiralixê yîne dêne ci. Ma, hetê ma de, dewa ma de Bava Seydalî bî, Bava Seydalî vatêne, cirano vatêne, rozê Xizirî venga Heq danîme. Bîyêne top, şîyêne o çê, çê. Loqme ra amenê, pore gulvango guretêne babay. Miyaz potêne berdêne lê babay, he. Gulvango guretêne şiyêne niştêne ro, tabi qurbanê kerda, ayrıca. Baba amenê, tabi her kes cayê o zanitêne, îsterse 50 tene Kureşu berê, bir, jû, di, hîrê, kam ke nişt ro belî yo. Nika hênî yo, kam ke ro verende şî cemevî de nişt ro, vano ez kî pîrane, nişteno ro. Yanî nêbî. Başî bîle no bî, kam, yanî her kes zanitêne. O ra dime Baba Seydalî vatêne sükûtun însan, milet vatêne, milet bîyêne top. Aw tamburo guretêne, doğru düz nêzanitêne. Yanî maqam ra nêjinitêne. Xizir de zimistan va amêne ya asma Xizir de. Ya. Va zaf amêne, vatêne he, bimbarek nişto qir fetelneno ha. Xizir astoro yo qir. He, nişto ostorê qir fetelneno. Ya. Hênîk vatêne. Hênî vatêne. Ya, ya Xizir vatêne, nişto ostorê xo fetelneno. Na guzige se kerdêne ma? Guzige kerdêne bare vatêne, ore çêyî de ra, ore çêyî de ra vatêne, nêvatêne? Guze, guze, asma guze de. Asma guzige de? Ya. Qe ma tava çî henên nêzanêne, yanî eke kerdo kî nêno ma vîr. Vatêne îşte ore roza jûye na çê de ra, meşte a çê de ra, bare kerdêne, vatêne ro vejîyo guze. Nê, nê. Ro, guze ro vejîyo. Hên qe ma nêşeyîne pê. Hên vatêne ya. Îşte yalnız naye vatêne, he. Peki. Von verende ra Xizir de se kerdêne, pî û kalikê sima, verende Xizir ke amenê, se kerdêne von na? Îşte o çî, jû döre, jû mintiqa ra yîm tabî ma. No heşta peyêne emo a. Rozi hanî her heştê, mintiqa mintiqa yanî bölge bölge. Na heşta Xozatî ya. Öyle sanıyorum. Na heşt. Hefto peyên vanê yê, hetê Xozatî yo, ya Vasan o. Ya, ya. Başka ca de vanê, hetê Tercane kî vanê yê Kuresan o. Mesela, xebera kam kamî ra esta, namî de kernenê. Ma nêzanîm tabî, verdin na hende ne telefon eşt bî, ne hende ray, rêt eşt bî. Xora Xizir de kî pukeleke ena ray, olaq têde qapan benê. Xebera keş zaf keşî ra nêbîya. Yanî pîrona ya kî îyê ke sonê, î tacê xo anê, îno ra çi xeber amê awa. Televîzyon çinê, radyo de her keş de çinê bî mesela. Verende radyo çinê bî ya. Ya, ama ez madem qonaxê duyê yanî, ke mo, dakila mi von ya. A kî tepîya ura biraza ra Seyd Riza ya. Xatuna Dilfa hem tornê birayê Seyd Rizayê, hatê jû direkt tornê Seyd Rizayê. Nînay. Ya ez kî terefê ma ra mordemê min ê. Jû kî dakila mi biraza Seyd Rizayî bîye. Heysa Bavay dewa ma der a. No vatene ser Heysa Bavay, bava û pîl o. Hatta pîyê Sey Îbrahîmî yo. Yanî o ke Pîr Babo der o ya Xatun. He. Ma rê hên qes kerdê. Kalko pîl o. Tabî kalko pîl o. Heysa Bavay uza wa. Xatîrî der a. Se kenê, sonê mezelo zîyaret kenê. Mezel ma de vanê xirab o, paymenê ci. Doğru. Hanî zê nikayîn mezelê hîn beton meton, zek tu vana çimento çinê bîyo. Salî ardêne. Heysa Babay de têde salî estê ama zobî kî îşte komete esta, Xatune qesî kerd. Jû kî qoç esto, îşte mî, qoçî, ostoro, merem, yanî î verêno ra, kemer ra virasto. Kemer ra virasto. Kulkê mezelo yanî. Kulkê mezelo. Hona estê yanî. Çok şükür ki hona tayê nêberdê. Zamanê valîyê îtay dayê arê berdî dîyo ra. Ana ninga xo hetê ma ser nîyama îzina Xizir. Hona guzayê na deqa, çike dew ke tal kerdî, dewî bêkes mendî, bêwayîr mendî. Sonê kewenê mezelo kam ke top dayê arê berdî yanî. Na parnî perarîya şîyo, mi sa bîyo yanî. Hona qoçî kulkê mezelo hona vindetê. Zaf viraştî çinê. Ama mi rê hoşa xo, hoşa dakila mi. Çike 120 serre ömür sürmüş kerdo von ya. Moa mi rûy merde. Pîyê mi kî na bado merde. Vatêne dayê qeda ê mi hên beton meton mi ser mekerê, hên zê sandiqo mevirazê. Ama sale. Jû kulkê mi zaf girs bo, kulkê mezela mi. Ser o derdonê mi yazmış kerê. Ke ma 38 de çi qîyamet dîyê. Hoşê xo no ama rê. Eke zaf pero girê danê, tornê xo yo zengîn esto. Î rê vacirê o, yanî pero bidêro. Perê gucê sima kine unda de, senî kemera. Derdê mi zaf ê, sima têde a derdê mi Çiko no însanlixî ya, na însanlixî, na kokime çi dîyo. Mi hendê porê serê xo her doesno vatêne. Ez êndî Heq ra dîlegê mi, Xizir ra dîlegê mi, emaneta xo bonco. Omrê zêdê gênco der o. Yanî gêncê pizêzê feqîrî, ebe gêncîna xo ya nêzanê ke virnîya ma de çi vecîno, senê zalimkar vecînê, ma dîya sima mevênê vatêne. Aye devamlı hên dîyaw kerdêne. Qonax de zimistan îşte na Gaxan de, Xizir de, her çî, loqmê xo gurtêne amêne qonax. Her ke, îster lobîk bi, meyve bi, îmis bo, yanî çi beno bibo. Ke kam de çik esto, tayê nîya nîyaz potêne. Yanî destbera xo çik esta, o têde loqmi say beno. Ama tabî dakila mi se kerdêne, a kî çî amo qonax, aynî sek anê cemevî nika benê kenê vila. Ay Tirkî her keş, tasa her keşî çî kerdêne pir, yanî tal nêdana, xirab o. Kam çi kardo, gerek to hurîn pir kerê. Ma şîme Kyalir, dara bîye, uzka Bamasuranê, uzka Çirînî zîyar esta. Ma cem an, ma sud ke wişt me ra ke bêrme, ana venga ma da. Ma kala meşte sono kotî nîya beno. Ma qayt kerd ke şî ma rê çî ardo, her ma rê çar tilme ma rê ayrı ayrı. Vana îtka dergahê ma o, zîyarê ma yê. Ne destal yenê, ne destal sonê. Aynı doğru vana. Ya. Yanî a gerek o, tasa îster çik beno bibo. O ke cîran ardo ya kê xo ra kena ci ya ke o ke ardo çî aye vace aye lobîk bîle ardê, lobîk kerdê wusk ya. Êno mi vîr, a siro ma nêzanenê. Hurindê aye de aye lobîk ardê, onc lobîk nêkerdêne ci. Çîyê bîn ci rê. Şeker kena ci, çay kena ci, jûyê bîn çi kardo, î kena ci, nîyazî ra dana ci. Yanî îta ci cîranonê xo îsan zano jû kî. Hen têde jûmîn nas kenê ya. Nika to vana pîr, pîr ênê cem de nîsenê ro, to nêzana. Vanê pîr o îşte. Nêzana, hasa keş, nêşkîm ke sa vacîm ama ma pîrê xo nas kerdêne. Pîrîk talibê xo nas kerdêne ama. Pîrîk talibê xo nas keno. O zano ke no talibê mi tenga xo çik a, îhtacê xo çik o, domanê xo kotî rê, têde gereko jûmîn rind nas kêm dîye. Aye gore ebe zerreyê aye ra çi vêreno ra, a taliba xo rê hên dîyayî kerdêne. Çünkü îqrar daîm o. Îqrar daîm o. Na pîr beğenmiş nêbeno. Ey değiş kon, no kî pîrê mi bo. Heqa kes çin a. Heqa kes çin a. Eke îqrar do jûmîn, kalik ra bedel la vatêne. Pîrê ma ke kamî, ma o gereko a raye ra şîm. To ke na raye ca nêverdana. Pîrê îno ke kamî, ma oncî, yanî îster bêro pîrîne bikero nêkero, a ocaxê rê oncî saygıyê xo sürmüş ke ma. Ma tamam be xo dewrê Çemalc o, pîyê mi pîrê tepîya mordemonê min o. Ama pîrê ma kî esto. Pîr pîrsiz nêbeno. Ma hem pîrîm hem talibîm. Her kesên. Tabî. Ma tayê aşîronê kî mursidîm. Ma cim ke Qirğorê mursidî, terefî pîyê min o. Ama ê ma kî mursidê ma esto. Ê ma kî rayberê ma esto. Yanî aye gore vato el ele el heqa, vato kes keş ra beyhudeyîne mekero, kibirîne mekero ke ez kamî ra berz o, kamî ra daha üstün o, qesa nîyanêne nêbena. Ana î kî raye ramita, Başköylü Hastanesi vano, murşidê mi Ana Fatma vano, tamam, Ana Fatma vano. Pîrê mi vano İmam Ali yo, rayberê mi vano Peyxamber o. Başköylü vano, no zan. Çünkü vano Ana Fatma, yanî ma vame raye, raa ma, doğuş de. Raye, raya ma. Raa Heqe, raa ma, raa pîr kalkonê ma. Ama pîr kalikî, îşte murşidî kî ana ra bîyê vano. Tabî kî, tabî kî. Dakila ma ana bîyê. Mesela, dûr ra ma, ova ma, nîya baxse baxse, ova nîno, ova zorêne vatêne, ova gerêne vatêne, ê ma tenê daha bover, daha berz o cayê xo. Dûr ra ke ênê vêrenê ra dewicî, dewicî, dewê bînî yanî. Tepîya Xozat ra ke amey, uza ra vêrenê ra. Dûr ra vêrenê ra, kilê xo birnenê. Sim gino dakila mi. Çira vana kilê to ana vatêne, nêkerdêne kilê xo. Çira vana Xizirê Xozatî? Xizirê Xozatî ça vato? Dêma kam zano, zaf zaf teng bîya. A deqa kî bê xelîşîyo a teng ra. A kî o rozê waxtê Xizirê Xozat bîyo. Yanî hêşta Xozat de. Nîya bo, yoksa Xizir her keşî rê aynı şekilde davranmış beno ama vajî ke na hêşta peyêne de zaf teng bîyê. No êndî na hêştê rozê kamî yo, rozê Xizirî yo, terefê Xozatî yo. Dêma vato ya Xizirê Xozatî, hên vato bîyo torî şîyo. Ez hên düşmüş bon. Hên an xo vîr. Çünkü Ardiron esto, Ardiron ra sima rê qal bikir. Suya eynî ki bîye, oncî hem dewizonê ma î kokuma în kerdêne, ama mi kî dakla xo ra oncî dîyo. Ron, ronê mal bo gerek o. No rono zeytin nêbeno. Ça daye, ma mal qurban beno çike, qıymetli yo. Mal, ronê mal ra ardî. Ard tey qawirmiş kerdêne. Senik senik naye gurtêne xo dest, locine ver de nîstêne ro. Ebe bêrbîsa, ebe zerre saxênde, meyto, hem meyto rê hem jaro rê. Ama en çok, vac ke meytê newî ke merdo î rê ravêr vana, name dekernena. Êndî kam ke esto pîlonê xo rê, aîle xo, pîrê xo, rayberê xo, mulxutê xo, têdîne, têdîne rê vana, der cîranê xo kam ke merdo. Têdîne name kena ma. Noê Sema, noê Ede, noê Ele, noê têdîne. Bado sa vana, vana no kî uyê ke nênê ma vîrî. No kî î merdo. Îyê ke çimê xo na Ardiron der o, feqîr o, xerîb o, no kî îno bo. Yo ke nas nêkemî. No kî îno bo. Yanî naye ra îsan, na hendê mazlumînî ra îsan çi fam keno? No înancê ma raştî kî teyna xo rê nê yanî. Ya, Xizirê na vana, hometa xo rê vatêne. Hometa xo rê. Bon, Xizir se bikero, qom rê wayîr vejîyo, haştên bêro, tabî. Temenê na wo ke wa wo de. Sa vacim, Xizir ki madem, vay Xiziro can senik, Xizirê sata tenge. Na deqa de zulum zaf o. Tu nêşkîna êndî dinya de çi esto, tu televîzyon de tu nîyadana ke her ca de zulum vareno. Sa vacime, gorê ventena ma kî zaf üzülmüş bemî. Vay Xizir, na asma Xizir ya ci rê der reso. Kam ke tenge der o. Kam ke teng o ci rê der reso, nî zalimkara ro kî oncî rame berco ver, ya rame berco ver bêro îman, ya kî Heq salê def kero nî. Ma ser ra, ma ra dûr bero vamî. Têdîne rê bêro rame. Îyê ke zîndano de, îyê ke çi tenge der ê, serê ko der ê, îyê ke mirad wazenê, têdîne rê bêro rame. Têdîne rê bêro der reso. Xaçeconê, dewizonê xo rê kî kot der ê si, têdîne rê zaf zaf silam von. Heq kam nîyeso, Wisiv nîyeso vacî, yanî nas kî xeber mi gurita. Ci rê can weşîye vacî. Kam mirado ver der o, ma ra dûr o, ci rê silam vono. Heq miradê îno bikero. Xizir têdîne rê der reso, dewiconê ma rê kî silamê xo vono. Vay, ti nêvana çi? Kêna apê mi vat ya gaxon do qesî kerd. Let, bir iki kelime ki ama mi vîr. Mesela, şehîro de yeni yıl de, yeni padîsa newî de hediye jumîn nêgênê. Ama torê ma kî sonê keyo fetelînê, toplîyê danê ci, destêkê orxan danê ci. He, danîyo da, dendiko danê ci, sikico danê. Mi wastêne kêna cînapê xo ra dêne mi. Sandiqa Erzinganî kerdêne pirrê dendiko, sikico, zimistan. Tencikê xo qi ser ro nîyamêne war, mi pîtêne tencik bêro. Potsa mi germ werdêne, danîya o ki werdêne, hona amêne. Îşte asirê hên bî ama suko de kî hediye jumîn nêgênê. Aslında torê ma daha rind o. Ma sa bîyêne yanî. He, sa bîyêne, he. Xizir torê suko sömürgecî yo ama ê ma onc jumîna loqm loqmi danê jumîn. Masraf çin o. Îşte suko de kî pêro para tuzağı yo. Yani yine de saygımız var. Aşağılama anlamda demiyoruz. Evet. Peki, wes û war bê, sağ olasın. Sima kî wes û war bê. Sina vana çi Xizir de, êndî Xizir se bikero qomê ma de. Vano, qul ke dare nêkot, Xizir nêreseno vanê. Ma ma xo ra verda venga Xizir dayim. Xizir esto, her kes rê gêno comerdîye. Taqizê qulê ma rê gêno comerdîye. Hende ke înancê ma esto, Xizir esto, ama înancê ma ke bîra Xizir kî çin o, ez sima rê vajî. Raver ma bi xo înam kîm kon. Xizir qulê ma rê bêro comerdîye, firsat zalim medero, zalim xo ra her zaman dîktatorîne keno, virênde ra dîktator o hata nika, Xizir onca dîktatorîna îne bine kero. Yê xayînû bina kero, yê garîbû kî vejero ser. Qulê ma rê bêro comerdîye, cêncê ma bixelesno, kora tenge der ê, Xizir salna dest yîne der o, onca yê dismê kî bina kero, yîne vejero ser. Wes war ve, Heq qedrê xo ma medo. Ma kî vame kot ke zulm asto, kot ke kamî rê ke zulm asto, uzka Kerbela o, Kerbela o, qomê ma tenge der o, ma vame haştîye bêro, kes memiro, ma kes memiro. Ju programa bîn de bir têlowe, Dêrsim ra, porine ra, Rozê Xizir de, porine ra selam hurmet orusneme, nê yê ke diaspora der ê, îne selam orusneme. Xizir her kesê wayîr vejîyo.